tu dia untuk lia-lia kalau dorang di jalang-jalang macet, dorang ja beking-beking ada apa itu, perubahan-perubahan jalur supaya nyanda terjadi kemacetan, apalagi Jalan-jalan, dong beking apa, rekayasa. Rekayasa lalu lintas. Lalu lintas. Jadi Direktur Lalu Lintas Dirlantas Polda Sulut, Pak Komisaris Besar Polisi Kombes Pol Indra Kurniawan. No. Bagaimana dia mau berapa prestasi? Kalau anak buah hari Jumat bagini pengen, torang jangan, nyanda usah senam, torang apa, kerja bakti jo cabu rumpu. Ya no. Sudah ada itu. Kong cuma di bawah pohong tu banyak. Jadi kan tu kalau prestasi-prestasi begitu, jadi didukung oleh dia pe anak buah katu, dorang pe apa? Nda, soalnya dia bagini, dia juga tu beking bagini. Aduh, masih babanta lagi. So dapa perintah, masih ya. Aduh, dia juga, kita kok bagini. Aduh, masih utu. Kita kok, aduh, kasih, kita kok asam urat. Padahal nyanda, iyo to. Tidak seperti membalikkan telapak tangan. Betul, no. Kadang-kadang tu bagitu, to. Kadang-kadang memang katu sama deng dorang bilang, ya, torang kurang bukang mo salah-salah kok mo bilang ini ASN. Mar bukang katu samua. Nyanda samua, nyanda samua. Banyak yang rajin, banyak yang dengar-dengaran. Banyak yang dengar-dengaran, banyak yang berprestasi. Iyo. Banyak yang tu yang nyanda dengar-dengaran di apa, depe calon-calon ketua KONI, dong su kase ini, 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 ya akhirnya terpilih, to? Iya, terpilih. Karena kan KONI ini kan, KONI kan Sulawesi Utara ini sebagai wadah, wadah induk organisasi cabang olahraga yang independen, berintegritas. Nah, nantinya ini Sulawesi Utara ini boleh menjadi daerah apa, untuk daerah sport turis persiapan tuan rumah PON. Persiapan. Dulu ini prestasi olahraga di Sulawesi Utara, aduh, kalau pigi di PON, dia bawa kemari medali banyak. Tergantung depe apa, pimpinan katu. Ini gubernur ini kan dia, ya, rupanya suka masuk 10 besar. 10 besar, iya. Jadi memang katu apa, ada orang bilang, ada yang olahraga-olahraga yang diutamakan. Bukan berarti olahraga lain nyanda. Jadi gubernur katu apa, ada yang olahraga, misalnya tinju, masuk berapa besar to di seluruh Indonesia di PON. Jadi apa, 10 cabang olahraga itu ada tinju, Muay Thai, ada bridge, catur, selam, hapkido. Ada pencak silat yang ini Piala Gubernur nanti dang, deng ada lagi tinju nanti ada Piala Gubernur. Begitu, betul no? Supaya katu apa? Semangat le kwa, bukang apa. Dulu katu ini so lama skali, Ana. Lalu ini cerita lalu. Cerita lalu. Kong tu lagu bilang, yang lalu biar jo berlalu. Angkat pra-PON atau apa so itu. Dia bilang, "Kong sapa yang pigi?" "Yang juara tiga." Ah, Utu bilang, "Ah, masa?" Nda mungkin. Sapa so tu juara tiga itu? Pelatih. Dekat skali deng api. Tapi dulu. Iyo. Dulu, bukang sekarang, toh. Kalau so Ini Ketua Umum Komite Olahraga Nasional Indonesia, KONI Sulawesi Utara, masa bakti 2025-2029. Iya, dia apa lagi? Brigadir Jenderal TNI Purnawirawan Bonifasius Jerry Waleleng. Waleleng. Orang pe kondisi tubuh, toh? Kacang ijo, susu, deng apa? Jangan cuma kase kacang ijo, susu deng telur, nda. So itu no, so bilang, "Oh, nanti mo kase kacang ijo, susu dan telur." Pak Jerry Bonifasius, jang lupa kasiang dorang pe sarana tampa latihan. Tampa latihan. Taru kira akang, jang dia pe karpet so robe-robe. Bagaimana ngoni mo tuntut dorang pe prestasi? Betul. Kong sedang kalau di bulu tangkis orang ja bilang itu, Sarana prasarana. Ah, depe prasarana deng sarana. Ah, samua katu musti taru kira akang. Jadi katu torang pe ketua KONI dia bilang no, soi katu dia. Tua dia bilang, "Aduh, ngana tapili mo pigi di pra-PON, nda sudah jo." Sebenarnya dorongan dari orang tua juga itu perlu. Betul. Jadi oke, torang pe topik hari ini tentang masa depan olahraga Sulut di KONI yang baru. Boleh Anda berkomentar. Inspirasi Pro 1. Halo RRI, pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Di bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI and TikTok @RRIJazzChannel. RRI Jazz Channel. Jazz Up. Setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. Selamat pagi yang baru bergabung, apa kabar? Iyo. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan Anda sesuai topik masa depan olahraga Sulut di KONI yang baru. Boleh juga ada hal-hal yang mau disampaikan di luar. Ada pengurus baru, semoga depe ketua juga. Utara terkenal sekali dengan sepak bola. Kong bagimana depe gaung? Bagaimana itu Persma, Persmin? Sekarang so sama deng tenggelam. Coba torang, mari torang timbulkan kembali dengan pengurus KONI. Datang. Jangan beking malu nama Jerry. Aduh, dia tatawa. Karena kita le nama Jerry. Bye, Jerman di Bitung. Sama dang. Sama dang. Iyo, semoga lebih berprestasi, Iyo, kang. Betul. Betul sekali ini. Ini dari Petrus. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Kalau dengar Ba Ober, aduh, memang semangat 45. Semangat hari Jumat, semangat olahraga. Bicara tentang olahraga, mari torang sama-sama tunjukkan dari Yopi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, kita salah satu penggemar olahraga, apa ini, oto. Mo bilang kok pa pengurus baru, coba torang kembangkan, apalagi apa ada. Olahraga Sulut jadi lebih maju. Semangat, Sulut maju. Iyo, jang talupa akang. Kong so datang, so datang ke sendikato. Jadi, Ibu Mun ta so, apa kote, teruskan ke Utu. Teruskan. Tu oleh-oleh, ne? Terima kasih. Sudah tiba dengan selamat. Ini di TikTok dari Joy. Memang katu ini hari Jumat, hari olahraga. Terima kasih sudah terpilih ketua KONI yang baru, juga pengurus-pengurus ma. Kita ini salah satu penggemar kuda pacu. Oh. Kapan kang mo torang mo bauni? Sapa akang penggemar lansia Betty Pakasi. Diberkati. Pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang kok ke pengurus baru, apa ketua KONI baru, memang nyanda ada jalang menuju kesuksesan yang singkat. Iya, betul. Selalu pasti ada proses dan kerja keras yang memang torang musti lakukan bersama-sama. Betul. Mari torang pe tim jadi kompak supaya Harus Sulawesi kompak. Utara. Kalau nyanda kompak, ya menjadi besar. Bahaya. Nah, daerah besar di tu kiriman, kan, Tante Mun. Ada dari Meita. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Memang pagi-pagi so dengar Ba Ober kong sambil makang bakso. Jang lupa smokol ne, lantaran kalau so smokol kurang mo olahraga, so mo dapa cari suar. Kemarin Meita ada mengeluh pa kita. Depe komentar. Dari Hoirudin. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Betul tadi Ba Ober ada bilang. Tu apa, jangan lupa kata taru kira akang tu torang pe atlet-atlet pe sarana dan prasarana. Bagimana le torang mo tuntut prestasi sementara depe sarana dan prasarana tidak menunjang? Terima kasih. Makasih. Selamat atas. Ya. Tu hari pernah iko lomba poco-poco antar klub yang diadakan depan Matahari dulu, yang sekarang Rumah Sakit Siloam, Siska. Poco-poco itu cuma olahraga. Om Utu bilang, yang bagus, yang ketua KONI lalu da beking bagus, lanjutkan. Yang tidak bagus, torang perbaiki, beking bagus. Begitu jo ne dari Apet. Oke. Terima kasih. Selamat pagi, Ba Ober, Usi Tin dan Bung Utu. Soal depe proses, memang samua ada depe tantangan. Terus bergerak jo, semoga terpilihnya ketua KONI yang baru bisa menjadi daerah setempat. Semoga ke depannya SMA tersebut bisa melahirkan perwira-perwira tangguh untuk Indonesia Emas di 2045. Terima kasih dari Rian di Malalayang. Terima kasih. Rian, kalau SMA tulis huruf besar kok, balik kita cepat tangkap. Yang so, salam olahraga. Jaya. Ada dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, cuaca di Kiniar Tondano somu-somu kata. Tubuh yang sehat bersemayam jiwa yang sehat. Salam olahraga. Ini anak-anak ini toh, yang mo ganti-ganti yang atlet-atlet yang so semakin, apa, tua, jadi yang baru-baru mo ganti. Kita lia banyak sekali tu anak-anak kecil yang ja balatihan bulu tangkis, sepak bola, apa? Suka olahraga bulu tangkis atau sepak bola, ya, tu atau mama deng papa semua suruh mandi tare. Nah, itu kan berarti nyanda ada dorongan dari orang tua. Iya. Sulut bersinar lapangan. Terima kasih juga, Pak. Dari Mei. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Olahraga itu memang perlu. Apalagi torang, kang. Torang bicara ini yang so tua-tua. Olahraga jo putar-putar stadion, so mendatangkan suar. Terima kasih juga untuk terpilihnya ketua KONI yang baru. Maju. Iko-iko pertandingan mar nda ja dapa juara, no. Nyanda apa-apa. Iya. Tetap semangat. Harus bapikir bagini, "Aduh, kapa dia boleh, masa kita nimbole?" Nah, begitu. Ini ada dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu dan semua pendengar di mana. Salam olahraga. Jaya. Semoga kita olahraga semakin gacor di semua cabang. Tomohon hadir cuaca matahari. Maju terus olahraga di Sulawesi Utara. Dari Boy Boboy. Ya. Oke, dia bilang bukan orang kaya tapi bisa ngutangin orang yang banyak gaya. Sagala rupiah jo. Octavia, selamat pagi. Pagi juga. Baober, Tante Tin deng Om Utu. Hari Jumat, hari olahraga. Mari torang cari suar. Jumat bersih dan Jumat sehat. Karena olahraga itu menyehatkan torang pe tubuh. Betul. Sama deng dorang da bilang, ja bilang-bilang, mens sana in corpore sano. Depe arti lebih semangat dang. Iya. Karena baru-baru di PON banyak kan tu da dapa medali emas di beberapa cabang olahraga. Jadi harus dipertahankan itu. Tetap atlet-atlet yang sudah berprestasi maupun yang belum, berarti belum dong pe waktu. Kalau kalah, sudah, tetap berusaha. Jangan kalau nyanda ada dukungan dari orang tua, tu anak kase mo latihan, mo apa, mungkin dia tabangulat atau orang tuanya nda, "Eh, ta kira hari ini ngana mo latihan jam berapa?" Iya, ada. Harus ada dukungan dari orang tua. Kalau nyanda, ya bagaimana dang? Iya, ini selamat pagi. Iya, pagi. Dari Pak Hans Mumek. Orang Kanonang hadir kata. Semangat Om Utu deng Tante Tin. Iya, karena masih pagi-pagi memang so kase, so hadir kata di lokasi. Om Utu, Tante Tin, perihal olahraga, semoga di Sulut ada olahraga bibir. Ada banyak tu atlet-atlet Karlota di setiap daerah di Sulut yang susah lia orang senang, senang lia orang susah. Musti difasilitasi pa dorang kata. Betul. Buat pemerintah Minahasa Utara, cepat-cepat jo beking stadion untuk pusat olahraga Minahasa Utara, supaya pas Sulut jadi tuan rumah PON, Minut juga bisa jadi tuan rumah. Itu jo dulu, salam olahraga dari Om Gode yang hobi olahraga. Betul. Salalu tu, apa, jauh-jauh mo ke Manado, to? Ada dari Putri, Putri Silangen. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Semoga dengan terpilihnya ketua KONI yang baru bisa membuat cabang olahraga, khususnya olahraga tinju, lebih berkembang lagi. Terima kasih. Makasih. Oke, dari Hari. Hari apa? Hari Kamis atau Jumat? Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Iya, bicara tentang terpilihnya ketua. Kelebihan ada kekurangan. Iya, ada. Nyanda dari sempurna samua, to? Budianto, salam olahraga. Jaya. Om Utu deng Tante Tin. Masih pagi-pagi lei sudah so batatawa kata, berarti olahraga rahang. Bicara tentang masa depan torang pe olahraga di tangan KONI yang baru, memang katu torang kase bukang cuma harapan, tapi torang kase dorang semangat supaya torang pe Situ tu pa dorang. Kalau katu dong rasa nyaman tu pelatih, dong mo latihan enak, semangat. Tapi kalau pelatih yang dong rasa nyanda nyaman, ya mo latihan dong so malas. Setengah mati. Jadi pengaruh sekali katu. Jadi harus benar-benar ini pelatih ini memang betul-betul mo jadi pelatih pa dorang yang memang rangkul dang pa dorang. Jangan kadang mo beda-bedakan dengan atlet satu deng atlet yang lain. Ah, itu ada kecemburuan pa dorang. Oh, karena dia bagini, ngoni kurang perhatian pa dia. Kong pa torang nyanda. Ah, sama bagitu. Dia semakin torang mencintai semua cabang olahraga, kase semangat pa dorang. Depe sarana prasarana di cabang-cabang olahraga, cabur-cabur olahraga. Aduh, ada apa, depe tampa-tampa yang bagus, so ada, so tersedia yang bikin nyaman for dorang mo latihan. Betul. Namanya kan tu pengurus baru. Iya. Berarti kan dia baru, nyanda mo sukses, nyanda mo berhasil. Saling mendukung, saling menopang. Iyo. Jangan tu baku cungkel. Jangan baku cungkel. Iyo. Aduh. Kalau so baku cungkel, so parah. Ya, no. So nyanda mo bagus. Kalau ngoni cungkel duriang, pasti duriang mo ciri akang di kapala. Lebe baik ngoni cungkel rambutan. Rambutan. Ciri di kapala nda saki. Depe duri lombo-lombo. Mar ngoni cungkel durian, no. Kong ciri di kapala. No, itu. Semoga katu torang pe olahraga di Sulawesi Utara semakin maju. Dengan, jangan cuma semangat harus latihan berat kalau ingin jadi juara. Iya. Jadi petinju, mental, stamina, latihan terjamin. Dari mantan petinju, Adrian Yos Rifai Minut, salam olahraga. Salam olahraga. Oke. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda di acara Baober, baik di radio.